Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya 'ala salah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya 'alal falah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imati Muhammadin wa salatu wa fadhila. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyarul muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga kita selalu dalam lindungan dan penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, yaitu menjalankan segala perintahnya dan meninggalkan segala bentuk larangannya. Masyarul muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Masa muda adalah masa
yang diistimewakan oleh Islam. Masa muda adalah masa yang dispesialkan di dalam agama Islam. Oleh karena itu Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah 'inda rabbih hatta yus'al an khamsin." Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak akan bergeser kedua kaki seorang hamba pada hari kiamat di sisi Rabb-Nya setelah ia ditanya 5 perkara. Yang pertama kata Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah an umrihi fi ma afna, tentang umurnya dia habiskan untuk apa. Wa an syababihi fi ma ablah, dan masa mudanya dia gunakan untuk apa. Lihat, 2 pertanyaan ini, yang pertama tentang umur dan yang kedua tentang masa muda. Padahal masa muda adalah bagian daripada umurnya seseorang. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam spesialkan seakan-akan masa muda ini ada keistimewaannya dalam Islam, sehingga Allah tidak hanya menanya umur kita secara keseluruhan, akan tetapi Allah juga nanti akan menanyakan kita tentang masa muda kita. Kenapa Islam mengistimewakan masa muda? Karena kata para ulama, masa muda ini adalah masa yang begitu panjang. Sebagian ulama menyebutkan seseorang itu dikatakan berada di masa muda adalah tatkala setelah ia baligh sampai di usia 40 tahun. Sebagian ulama mengatakan dari sejak baligh sampai di usia 50 tahun. Bayangkan, di sekitar usia itu, itulah masa muda, di mana masa-masa itu akan ditanyakan dan akan dipertanggungjawabkan oleh seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kita akan mendapati dalam Al-Qur'an banyak sekali Allah Subhanahu wa taala memberikan contoh-contoh di mana mereka memanfaatkan dan menggunakan masa-masa muda mereka untuk mentaati dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala serta mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Contoh Nabiullah Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Kita tahu beliau di masa-masa mudanya begitu gigih dan begitu bersemangat mendakwakan tauhid, beribadah kepada Allah dan menjauhkan segala kesyirikan, padahal beliau hidup di lingkungan orang-orang yang rusak akidahnya. Bahkan ayah beliau sendiri tukang pahat patung, tukang membuat patung. Maka Allah Subhanahu wa taala abadikan kisah Nabi Ibrahim bagaimana beliau berdakwah, mengajak dan memanfaatkan usia mudanya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, wa idz qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman alihah inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Kata Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana kegigihan Nabi Ibrahim dalam mentaati Allah, dalam berdakwah, mengajak orang lain untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ia mengatakan kepada ayahnya, Azar, apakah engkau wahai ayahanda ingin menjadikan asnam, berhala-berhala menjadi Tuhan yang disembah? Sungguh aku melihat engkau ayahandaku dan kaummu dalam kondisi yang sesat. Begitu juga Ashabul Kahfi. Mereka ini adalah 7 orang pemuda yang mereka menyelamatkan agama mereka. Mereka tetap taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tetap beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan nyawa jadi taruhannya. Untuk menyelamatkan nyawa mereka, mereka larilah di sebuah goa. Dan ini diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Mereka itu para pemuda, kata Allah Subhanahu wa taala. Innahum fityatun, mereka itu para pemuda. Tapi keistimewaan para pemuda ini adalah mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala.
Mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat Nabiullah Yusuf alaihi salam, bagaimana beliau menghabiskan usia mudanya di atas taatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di suatu kondisi yang mungkin tidak ada satu orang pun di antara kita yang bisa lolos dari ujian itu, yaitu kondisi di mana seorang wanita yang cantik jelita difasilitasi dengan fasilitas yang begitu lengkap. Bahkan tidak akan mungkin ada satu orang pun yang mengetahui perbuatan itu. Dalam suatu ruangan yang begitu tersembunyi, datanglah seorang perempuan yang cantik jelita untuk mengajaknya menunaikan syahwatnya. Tapi apa yang dilakukan Nabi Yusuf alaihissalam di usia mudanya seperti itu? Dia meninggalkan kemaksiatan itu. Beliau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, lihatlah para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam rata-rata para pemuda. Di awal-awal Islam masuk, perhatikan, Abu Bakar lebih muda 2 tahun dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masih muda. Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf, rata-rata sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk Islam di usia-usia mereka masih muda. Dengan begitu para hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kami mengajak seluruh para pemuda yang ada di sini dan para jamaah yang merasa sudah tidak muda lagi, ingat, kita semua memiliki anak dan cucu yang masih muda. Mari kita ajak mereka untuk selalu meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk selalu beribadah kepada Allah dan mentaati Allah Subhanahu wa taala, selalu meniti jalan yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Janganlah kita menjadi pemuda yang tidak tahu tujuan hidup kita di dunia ini. Janganlah kita menjadi pemuda yang berada di kegelapan maksiat. Janganlah kita menjadi pemuda yang jauh dari nilai-nilai keislaman. Jadilah kita sebagai seorang pemuda yang berada di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena pemuda yang seperti ini nanti kelak akan mendapatkan zillun, naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli yauma la zilla illa zilluh. Ada 7 golongan yang kelak mendapatkan naungan Allah, di mana pada hari itu tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Di antara 7 golongan itu, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, syabun nasha'a fi ibadatillah. Pemuda, orang-orang yang berada di usia muda yang selalu mentaati Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah khutbah yang singkat ini, semoga kita diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghabiskan masa-masa muda kita untuk beribadah dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fataqabbalallahu minni wa minkum tilawata innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. يقول ربنا في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضى المسلمين شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما.
اللهم إنا نعوذ بك من البراص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أخير دعوانا الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت